Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Onora beggúnolla buli aró dua gorir. Onora ze zeçé asó, zominor ze khittar mazé asó, Allah subhanahu wa taala beggúnore sehetor mazé, hayator mazé, juhudor mazé, amolor mazé borkot dan gorouk. Ar nizor hefzo amanor mazé rakí koumi, wotoni, milli har kisimor khidmotore mozid anjam dibálla toufik ata gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain Rohingya koum ól, duniyait mazé dostur asé, ze hono cizor taalluk ottú faida hásil goríbálla cizor tokazare fura gora foré. Háilla hálottún faida hásil goríbálla hálor tokazare fura gora zoruri. Zailla zalottún faida hásil goríbálla zalor tokazare fura goronnan zoruri. Duandare duanottún faida hásil goríbálla duanor tokazare fura goronnan zoruri. Duan loi taalluk gorí duanor tokazare fura no goró de óile, baaz okto ma nofar bojai arang udda hári zagói, arang uttú udda gunari hái zagói. Añára Rohingya koum ókkole zettór mazé Arkanor taalluk ottú faida hásil goittó sair, Arkanor azadire sair, Arkanor zominore sair, tóile añárattú Arkanor tokazare fura gora foribó. Arkanolla nizor jan malore kurbani diya foribó. Nizor jan mal Arkanolla zeddúr kurbani diyum, heddúr Arkanor tokaza fura óibo. Hé hísabe Arkanor faida añárattú hásil óibo. Arkanor zomin, Arkanor azadi añárar hissar mazé aibó, añárar hátor mazé aibó. Añára Arkanore sair, kintu Arkanor tokazare zodi añára fura no gorí de óile, e biya sára fuaindor arzu goijjé manibo. Dec sára, gór sára, dore dore perecani, zilloti, musibot, biyaram loi zindigi hótom gorí feli fariyum. Lekin Arkanor faida añárar hátor mazé no aibó. Zotto jan mal, jan malor kurbani zeddúr diya foré, añára zeddúr no di de óile, zominor hefazot, zominor kobza zodi jan malor kurbani sára, larái sára ói faittó buli aré, e fañtittu Borma hókumot loi larái gora no foittó. Zominor azadi zodi larái sára hásil ói faittó buli aré, Afganistanor mazé 38 siyasi fañti toiyar ónor baujud yó to larái goríbálla buli lama no foittó. Endilla zominor mazé koumor hók, koumor hátor mazé aní diya, din dórmore zinda gora, calu gora, jehalotor zoñlore sáf gora, larái sára faittó buli aré, to Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ttu laráir rastare hámuar gora no foittó, laráir moidanor mazé ibattú lama no foittó, zohóm há no foittó, dandan mubarok cóhid gora no foittó, sáhaba keram ottú nizor fuaindore yetim bana no foittó, bibi aindore rari bana no foittó, nizor wotonottú hijrot gora no foittó. Mor báiyain Rohingya koum ól, hijrot gorí aré hókolla buli mukabela gora, nizor mal adde doulotore nizor kobzattú sári di feli aré larái gora, laráir fozilot mortobare hásil gora, Allah taalattún beca beci fosón. Etolla sáhaba keram ókkolore hijrot gorí aré larái goríbálla hókum nazil gorí diyé. Rohingya koum ókkole yó larái gorí nizor zominore hásil goríbálla, nizor azadire hásil goríbálla, nizor dinore hefazot goríbálla, Allah subhanahu wa taalaye Rohingya koum ókkolore gulami zindigi goródde zomin Arkanottú hijrot goráiye. Rohingya koum ókkolor beca beci cúkuriya. Rohingya koum ókkole e fit diyaré hijrot no goré, bolke sina lagai diyaré tara hijrot goijjé. Hijrot ibáre añára gonimot buzí, neemot buzí, añára ibáre rahámot buzí. Hijrotor moksodore añára honottú forai no felaiyum, buli no felaiyum, fit di no felaiyum. Zomin, din, azadi, e tiniyan miliyaré bone de uggúa cántir fol, zibá duanor mazé faa no za, zibá marketor mazé besa kina no, e kimoti fol ibá zettókkal foijjonto hátor mazé no aiyé. ARSA jomaat zibá Arkanor zolor mazé tora botora musibot ókkol bordac gorér, kisim bokisim toklif ókkolor tahámmul gorér, mubarok amolor tara honó halotor mazé cúri no dibó, eri no dibó, kurbanir silsilare zinda gorát tákibo, zinda rakát tákibo. Tara Rohingya koumolla buli añára jantún mehénnot gorí di zadde kurbani, yiánore añára kodor gorí aró zai. Tarare añára himmot afzai gorí, ítarare añára dua gorí, ítarare añára taawun gorí, koule fele tarare añára sáñt di. ARSA jomaat ibá namor jomaat no, ibá hamor jomaat, guftaror jomaat no ibá, kirdaror jomaat, lesanor jomaat no ibá, moidanor jomaat, gofol gorór jomaat no ibá, gairotor jomaat. E jomaat ibár amir Hozorot Abu Ammar Hafizullah, ibáye Rohingya koum ókkolor, Rohingya koum ókkolore gulami halotor mazé deká, Arkanor mazé kisim bokisim mozulum halotor mazé deká, nakabile tahámmul musibotor mazé deká, dile bordac gorí no fare, imani gairot jousor mazé aigiyé goi, ahér mozulum koumor hédmotolla buli aré nizor muhábbotor fuain ókkol cúri di felaiyé, nizor zindigir bibire eri di felaiyé, nizor rahátoré kurbani gorí felaiyé, aramor zaga, gór barire tolak di felaiyé, sóru saman sára halotor mazé hoggúa mukálef sáñt liyaré, mohót Allah subhanahu wa taalar uore tawakkul gorí aré, Arkanor zominor mazé accanok beluttú gorí aré zahir ói giyé goi de. Kuran Mojide foroz gorí diyé de, laráir sodakotore túra woktor mazé fura duniyaire eén thaimor mazé ibáye deháiye dé, ze thaimor mazé Rohingya koume hók loibar nam dóra uddá jurum accíl, laráir mouzu ajnobi accíl, laráir mouzu gumsuda accíl, madrasa ókkolor mazé muallem ókkole, ustad ókkole kitabul jihadore colo bái hoiyáre salai dibálla goijjíl. Héen kothin halotor mazé e mubarok amol yián, ziyánor sáte Rohingya koumor zomin, azadi, din muallok óiye roiyé, e ala unca amolore sina lagai diyáre, janor foruwa sára amol yián zinda gorí diyé. Añára Rohingya koum ókkole íbar ehsánire añára búli no fariyum, íbar añára fiddi no fariyum, íbar loi añára bewafai gorí no fariyum. Íbar sáte juriyáre, íbar sáte miliyáre mubarok amolore añára salu gorí zai, íbar añára hók ada gorí zai, íbar añára cúkuriya gorí zai, mubarok amolore mozbut banaibálla añára kucíc gorí, age baráibálla añára cesta gorí, musolsol soli aiyér de gulamir laánotore azadir neyamot loi bodoli dibálla añára komor bañdí feli, añára beggún wahádotor uore zaigói, añára ettehad ettefakor uore zaigói. Incá Allahu taala ettefakor borkote, ettefakor takot loi Allah taala mustakbele koribor mazé Arkanor mosala hól gorí di félaibo. Buhári Córifor mazé uggúa bab, babu kissate ahle Nojoran hoiyáre asé. Nojoran uggúa kobila, kobila Boni Háres buliyáre hoó. 10 hijrir mazé Huzur sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé aiyóre din Islam kobul goijjé. Huzur sallallahu alaihi wasallame taráttu fusár gorédde, tuáñra to dhoóñr kobila yó noó, sáte samano tuáñrattú hom. Yar foreyó tuáñra boro boro kobila ókkolor uottú galeb kiyólla aiyó, wojá ki? Tará Huzur sallallahu alaihi wasallamore juab diyé, ya Rasulallah, añárar kobila yó cúñço, añárar sáte samano hom, lekin añárar bútore tinnán ciz asé. Ek nombor, añára afosor mazé ektelaf no gorí, beggún añára ettefakor sáte táki. Dui nombor mazé ezzone arzonor lagalagi no gorí, ezzone arzonore gañrot félaibolla añára no sai. Tin nombor mazé añára faileyó cúkuriya gorí, no faileyó añára sobor gorí. Huzur sallallahu alaihi wasallame ítarar taid goijjé, tarar hotáre tosdik goijjé. Duniyair mazé insane zedún kamiyabi hásil goijjé, ettefakor borkot loiyáre hásil goijjé, zedún torokki goijjé, ettefakor kuwot loiyáre goijjé, ettefak loiyáre koumor kismot bodole, iín ókkol tortib ar ek zaga gorí dóiti gile ekkán boro mokan bone, fanir becumar kotara ókkol mile dóiti gile boro nahár bone, beci dana ókkol zodi mile dóiti gile boro ambar tal bone. Góror aforador mazé ettefak no táile gór hóraf ói zagói. Hándanor mazé ettefak no táile hándan tobá ói zagói. Koumor bútore ettefak no táile ei ijtimai moksód hól no fare. Ettefak loi duniyar jonnot bone, zodi ettefak no táile jahannam loi aró tobdil ói zagói. Ze koum ze jomator mazé ettefak nai, íba hár wokto komzuror cikar táke. Kamiyabir raz ettefakor mazé fosida. Koumor ettefakore ducmone dóra. Koumor mazé ettefak no táile oinno koum ókkole tarare gulam banai féle. Zendilla onoráttu malum asé, Angrez ókkole Hindustani ókkolor na ettefakottu faida uṭhaiyóre borabor 200 bosór tarare gulam banai rakíl. Ulamaye keram báiyain ól, ehón hamore age baráibar okto am Rohingya koum ókkolore torgibat de tahárizor thaim, jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hár ek amolor mazé hikmot asé, ummotolla buli ar talim asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomazottu salam fironor fore ummotor torof firi zaito goi, firi zaito goi de yíanor mazé ekkán talim yían asé de ki, e imam sáb ókkol, ummotore fiddi táka tuáñralla buli ejazot nai, tuáñra ummotor hóborgiri goró. Kuran Mojid ar hádis córif boyan goijjé de fozilot, hákikot, ahámiyot, zorurotore añára koumor sámne aní di, aní dibálla buli añára toiyar ói zaigói. Mubarok larer amol, yían Kurani foriza, ala ebadot, musolmanor zilloti, musolmanor gulamir moronor wahed elaj, izzot, azmot, rifator sobse boro zoriya, jonnotor tobir rastare muktosor banar ek wahed amol yían. Beci manúic ókkole duniyabi, bout manúic ókkolore duniyabi mosrufiyate ar kesim bo kesim gofolote mubarok amol larer hákikottu gafel gorí raikké, hákikotore búli di felaiyé, buzdil adde hubbe malor amrazor cikar ói giyé goi, cikar óiyore beamol boni giyé goi, kessú bodamol boni giyé goi. Mubarok amol loiyore manús no ónor zoriya, fúinte gom no lage de etolla, fúnar sáte sáte jahel ókkole sáhaba keram ókkole diyé de híyattún aró hóraf galagali ókkol cúru goríyore de. Galagali gorá, bodnami gorá, gibot gorá, tuhumot lagar boro gunár mazé tará mubtala ói zargói de, córiyot Islamiyar nozoror mazé mujrim boni zargói de. Iín beggún añárar komzuri, añárar kutair sobobe iín ódde. Añára zeén sádir mazé lami zaigói, am maincóre mubarok amol loiyore manús banaibálla buliyore fikir edde mehénnotor rastar mazé khára ói zaigói. Wotonor muhábbot loi manúic ókkolor dilore añára fur gorí di, zeddúr kodor dilor mazé wotonor muhábbot aibó, héddur hísabe kurbani dibálla am manúic ókkol toiyar ói zaibói de. Ei hísabe Arkanor mosala yó hól ói zaibói de. Wotonor keñça pordesor fúlottún aró beci de piyara ó. Allama Ikbale formaiye, غربت میں ہوں اگر ہم رہتائے دل وطن میں، سمجھو ہمیں وہیں ہی دل ہو جہاں ہمارا۔ غیروں کی غلامی سے آپ اس کو چھڑائیں گے۔ اے پیارے وطن، تجھ کو آزاد کرائیں گے۔ قربانی جو نہ ہو قوم پہ زندگی نہیں، جس کو وطن عزیز نہیں آدمی نہیں۔ Hotá lam ói zargói. Allah taala zaré dil diyé, demak diyé, elóm diyé, siyasot diyé, mal diyé, zuwani diyé, Allah taala diyé dé neyamot ókkolóre añára Allah subhanahu wa taalar rastar mazé añára hóros gorí zai. Allah taala tamam Rohingya báiyain ókkolóre hasbe takot, ettefakor sáñte, ettehador sáñte, mili zuliyaré hamor mazé Allaye zaré ziyán diyé, yíanor hissá loibálla buli Allah bekkún tamam Rohingya koum ókkolóre Allah taala toufik dan gorouk. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.